pan hinkho, khangdong nungah gollhang, Pathen lungdei hinkho, nu le pa kipana, Pathen janggop tuni, pi le pu chun le jo, u le nao gol le pai, kichen hija um hen, mi jouse dingin, Pathen janggop sa koi man khen da hen. Pathen loupi ching hen, hiteni chunga, choi ani um jing hen. Oh, hallelujah. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga, choi ani um jing hen. Oh, hallelujah. Phat le kum kihei jing, khangdong hoilai hinkho, khang khat pah lai chun, nu le pa son melpu, na khang hoi hon tuni, kalha ve gol dei te, Pathen loupi jing hen, kichen hija um hen, mi jouse dingin, Pathen janggop sa koi man khen da hen. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga, choi ani um jing hen. Oh, hallelujah. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga, choi ani um jing hen. Oh, hallelujah. Kitenna kile pum, Pathen janggop bangin, tunin hiteni jong, Pathen janggop changin, nu le pa son melpu, iti vet hoi um ta, u le nao gol le pai, kichen hija um hen, mi jouse dingin, Pathen janggop sa koi man khen da hen. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga, choi ani um jing hen. Oh, hallelujah. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga, choi ani um jing hen. Oh, hallelujah. Lili pah pan hinkho, khangdong nungah gollhang, Pathen lungdei hinkho, nu le pa kipana, Pathen janggop tuni, pi le pu chun le jo, u le nao gol le pai, kichen hija um hen, mi jouse dingin, Pathen Pathen janggop sa koiman khen da hen. Pathen loupi ching hen, hiteni chunga choi ani um jing hen. Oh, hallelujah. Pathen loupi ching hen, hiteni chunga choi ani um jing hen. Oh, hallelujah. Ahile kum kihei jing, khangdong hoilai hinkho, khang khat pah lai chun, nu le pa son melpu, na khang hoi hon tuni, ka lha ve gol dei te, Pathen loupi jing hen, kichen hi ja um hen, mi jouse dingin, Pathen janggop sa koiman khen da hen. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga choi ani um jing hen. Oh, hallelujah. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga choi ani um jing hen. Oh, hallelujah. Kitenna kile pu, Pathen janggop bangin, tunin hiteni jong Pathen janggop changin, nu le pa son melpu, iti vet hoi um ta, u le nao gol le pai, kichen hi ja um hen, mi jouse dingin, Pathen janggop sa koiman khen da hen. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga choi ani um jing hen. Oh, hallelujah. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga choi ani um jing hen. Oh, hallelujah. Lily pah bang hinkho, khangdong nungah gollhang, Pathen lungdei hinkho, nu le pa kipana, Pathen janggop tuni, pi le pu chun le jo, u le nao gol le pai, kichen hi ja um hen, mi jouse dingin, Pathen janggop sa koiman khen da hen. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga choi ani um jing hen. Oh, hallelujah. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga choi ani um jing hen. Oh, hallelujah. hon melpu, na khanghoi hon tuni, ka lha ve gol dei te, Pathen loupi jing hen, kichen hi ja um hen, mi jouse dingin, Pathen jang gopsa koi man ten da hen. Ikin gon ho pan thei ta dinga damna phat pha ipeuva, ipau Pathen thangvahna ipeuvin, phat ho na pan tau tin, Golhang Lunminlen Vaiphei le Nungah Kimjanei Hangsing, Houdan thenga kichenna kin gon. Nisim 28, Tolbung, 2023. Nisim ni. Aphat chu 11. Pathen gopcha chu mihem in sukhen hih hen. Matthew bung 19 chang 6. Kin thempu Reverend Doctor Sarkai Chongloi, Principal RTC Imphal. Kin vaihom Upa Patong Hangsing, keima kahitan. Thuchim jih Pa Pagin Hangsing. Vachai lasa Pa Pauminthang Haokip. Phat patna tao Upa Jang Veng thempu. Limna thusei Pu Haomang Vepu. Kipa thilto Nu Kipkhonei Vaiphei mi unu. Certificate of Recommendation, Houbung Secretary. Kin thempu phat, pute phat, Upa Haopao, Lunminlen pu. Khosung haosa ho phat, KYC ho phat, Vachai lasa, Nu Tinneiding Khunkho. Tolsung lom ho phat, KCU, KCN, insung mite phat, Vachai lasa, Pa Pauminthang Haokip, Moulang phat, Golhang Lunlen, Chanu ho phat, Houlimna, VPC, Vaiphei People Council, Kipa thusei, Pu Lalkhojang Vaiphei Apalen, Vachai lasa, Pa Paolen Haokip Khunkho, Banna le ankonga dinga tao, Pu Laljahao Toubul, Golvah ankong, pung 2 le akim, kimanchahna diu da simphong ati chu ahin, tun amasapen pen in, Pa Pauminthang vachaina lasa ding kahin kou e. Kipah in, haina hu kanei a, tuchana a vachai lasa thei dia damna eipea Pathen kathangvah in. Kaloipa chu kanga ahin. Ama hung ngai pon, ajo lang le kichenna la chu ama a ding mong mong a hin sahpi tang kating tuin vachoi la, ngailutna la, ti la sa inge. dia, aphe kigel in lang. Thisan long in cross a thi in, mitin damna ahi. Oh, Calvary kagel kong le, lungpi nei chu chi e. Apo kit tai ti kahet in, kipa la sa tange. Jailan Jesu, lengpa hi, leng ho jouse, leng chu. Van til kingte agaisa chu, ngailutna nei ahi. Van til kingte agaisa chu, ngailutna nei ahi. Lopina Pakai ching hen. Tunia Hindu ho Pathen henga keiman panpina, taona, olina, taona hin nei ing kati, tao hite. Pakai Pathen, na mi lungsetna kachang kit un. Khopi sunga hin jong boina hahsatna, lungdon poisatna ima umlou a. Chule, sah le langa kona hung kalsong, sopi u le nao chengse hin jong. Dama tunia hiche. Nangman Eden a nana phudoh kichenna. Nana phudoh chate nin. Tunia hiche kin aleina ding hon chungchanga. Kin ho pan thei dinga phat pha damna eipeuva. Amasapen teni henga kipa thu seina min kathangvah kit un ahi. Tolhonin tunia hiche kin a dinga nalhachapu Doctor Pu hin jong nangma Lhagao Theng in namanchah a, chule hung kikhom chengse jong nangman nei kithopi uva, kabol ho, katoh ho jouse hi nangma loupina hi a kihou dinga jong tahsa le lhagao va machalna le khantouna hithei na dingin, nangma Lhagao Theng in kabol katoh ho jouse u eikithopi uva, eipanpi kit un henga katao kit un ahi. Tolhonin, kaphan ho sunga jong vannoi boina hahsatna, lungdon khoisatna ho toh nangman neichomkhen uva, kaphan ho kitup keicha kajo theina diuvin, kamauva nangma Lhagao Theng eipanpi diuva, keima nacha lhasam tah hijongleng, nakithopi napanpi nangaiya, hijeh chun chonsetna kaum laitah uva thisan a eihung lhatdoh Pakai Christa hengpa mina katao ahi. Amen. Amasapen pen in, hat kipa umtah eimusah uva, ipa u Pathen thangvah soh kei hite. I program a hin lemna thusei akitin, ti jongle, themcha khat abul, themcha khat kasei nom in. Kalunggel a chu lemna, kin phondoh le lemna thusei, program kana kisem u ham kati le, kana kisut hai dan u hin. Hijongle, hitabang kin ibol lona thusei themcha khat kasei nom in. Ajeh vei a chu kin kibol lou vei chun, themcha khat kaga phondoh nom ahi. Singlel tah hijongle, hitabang kin gonteina lampi le hung sodohna thei ding chu, achesa nikum, kum 2022, Bulte lha chun keiho jong, Pute chanu chu, chapa Lunminleng a dinga apat u chu kana nei e. Aban, aban in kahung chal uvin, pai kani ho lamkai cheng, kakou khom uvin, thilui a kai kakigonpui sah nau toh, thilui a kai lolhinna dinga, thil manchah, ngaichatna toh, thilui a kai gom in, kakikhom uvin, hiche kikhopna chunga chun maicham neokhat kana sem uvin, hiche maicham kasem u chu, Hitabang i kin gon u, chapa Lunminlen. Thil atobang a tuni nikho, mu lou thil mu thei ding chun, maicham neo khat kana sem nauva, houbung chairman pu, taona eina manpeh uvin. Aban, aban in Pathen phattheina hi ichang uvin, tunin sopi hi achang hi, soma in mu ahile, kipa um sa mama jingin. Adeh in, hitabang golvah loupi tah a, Pathen mina, eilan lo pu tiu, Doctor Pu Amasasen, ahi. Abanin, hitabanga kin lentah bolna thei le lungmong tah a, lhatchahna thei ding. Pu le veng, eina pudoh uva, alim kabel u. Inpi pu ahin, insung mite, ahon, chunga kipa thu kasei e. Kipa thu dol a tamtah khat chu, abul dol chu hitabanga hung kipan a, tunia hi, lou, sam lou hila, Pathen phatsahna jal a, hitabang, loupina kin hi iman diu ahi ti chu tamtah kaphon u ahin, lemna thu dol a kasei dingin, koi jouse chu insung miten chibai kabol u pouve. Hinla, ihung uva chu imu soh kei diu ahi. Kisei tho hih jongle, kiphutsan hih jongle hen, ikilemna uva dinga, khangthah kiloikhom ten, hilai a eipuipiu, eihon mi pao a welcome iti a khun, kalem uve ti thucheng kisun ahin, hiche khu keiho insung mite, lhahsamna le lhinlelna jouse, hiche a kalem uve ti kisun pa khun, naboncha chung uva, lemna le iti sei ding ham, kipana chu, cha ho, imu pa khu ngansi mai ute ti chu, avel a, chan dia lemna thudol le, kin dol tamtah khat, khat thudol chu kasei ahin, sei sei vala ma le, kingaidam taute, kipa e. Hunkho Kuki Christian Church Manipur Synod, Kangpokpi District, Manipur. Date 28 Tolbol 2023. Pakai lhacha Reverend Doctor Sakukai Chongloi, Principal RTC, Imphal. KCC Manipur Synod. Christa jal a chate ni gollhang Lunminlen le nungah Kindenei, alangto a anu apa insung mite nopna cheh dungjuiyin houbung in jong kholna kinei in amani hi nupa himona ding, nupa hina dingin ima kimu poi. Hijeh chun nupa hi dingin Pakai minin heigop peh in tia ngehna khat nei Pakai lhacha. Hijeh a hi Pakai lhacha Pu Kinthem Pu kona hi doh nei u te. Program ho aban chal kit u hitin, tun joy ga phon ma bang un Kinthem Pupa phan tauvin ahi. Tunia kin ibol diu dan chu, amasan moulang hung lut ding ahin, chulai a hi adin jou teng le pen mounu hin kouving kati. Mounu ahung lut teng chule jabol le ngailutna vetsahnan ahin phah phahna mun ho ana dingdoh u hite. Chule kin kahin bol chai chan gei ti chu akigop chai chai le cake cut bol u hitin, chu teng le KCK te phat ti diu hin, ichan gei chu keihon ma hin hitin, ichan gei chu keihon kahin bol phah diu ahi jeh chun, kikah lah se chu kigopna kinai man diu ahi tun. Moulang le thonpi ho, iti kina ding in hung lut ta leu phante. Tun, mounu le kalhonpi ho hung lut intin, amaho hung lut teng le ahin phah phahna, kila din jiji ding bel intin. Kihon kit ding kahin bol ding hite. Pathen le eiho jouse maiya hinkhoa kikeng dinga, imasang uva hung ding ichate niu, Gollhang Lunminlen Vaiphei le nungah Kimjanei, achom lama Kimrose Angsim dinga, nu le pa dol, pi le pu dol, mi le gam, sopi u le nao, hiche kin thenga panga vangthumpi dinga kikhop khom thei tah jeh un, hitobang hin gonga hin lolhinsah a, Hatchungnung Pathen thangvah in umhen. Kichen hi mi jouse lah a jabol in umhen, ti chu Bible a imu ahin, hiche kichen hi ikho hetthei masang peh uva Pathen in Eden hon a ana phudoh ahitan. Semtilbu bung 2 chang 18 a kona 24 chu isim a ahile, Pakai Pathen in mihempa changseh a um hi anom poi, akiangtopi ding, akiangngatpi thei khat sempeh inge, tin pasalpa chu ana imut ngimsah in, anagu a konin numei khat asempeh ti chu imu uvin ahi. Hiche Pathen in aphudoh kichen theng hi tuni khon jong ilah uva hung guilhung in, Gollhang Lunminlen Vaiphei le nungah Kimjanei Hangsing kinoptona, insung mite nin jong pha ahin san, chule khosung haosa ho, houbung ho, lamkai ho, khoja kai in jong pha ahin san. Tunia hi hiche phatsahna ho jouse puma chu imasang uva hung dinga, hiche kichen kin theng hi ibol diu ahi jin. Chate ni, naote ni, mun sang chunga hung kaldoh lhon in lang, kibepna sem u hite. Na khut jet gel in kituto lhon in lang, kibepna kisem diu ahin, thudoh kahin nei ding ahi jin, lunggim tah in hin donbut lhon le chun tia kati nei lhon e. Kapa Lunminlen in hin donbut masa. Gollhang Lunminlen Vaiphei na khut jet a natuh nungah Kimjanei, achom lama Kimrose Hangsing hi Pathen thupeh dungjuiya hinkho damlai sunga kipana ding hihen, genthei hahsatna ding hijongle, nop nikho hihen, genthei nikho hijongle, haochena ding hihen, vaina ding hijongle, na ngailutna, na jem le a, asei na ngai a, numei dang gel uva ji a na nei jing ding hinam? He, Pathen in na kibepna phatthei boh hen. Chanu Kimjanei in hin donbut kit in. Nungah Kimjanei Hangsing, na khut jet a natuh Gollhang Lunminlen Vaiphei hi Pathen thupeh dungjuiya hinkho damlai sunga kipana ding hihen, genthei hahsatna ding hijongle, nop nikho hihen, genthei nikho hijongle, haochena ding hihen, baina ding hijongle, na ngailutna, na jen ve a, asei na ngai a, pasal dang ve louva ji a na nei ji ding hinam? Pathen in na kitepna ding ding sa. Tun chapa Lunminlen in na ngaitah ding a na kithen nungah kim le nei, angsi u khun duk u kin ho doh pi tan. I khut pen u hite. Na nopna dungjui lhon a, kitepna jong na sem lhon tan. Hijeh chun, hilai a hin khut henna hung bol lhon le chun, tia kahin kou lhon ahi. Chule, alangto a khut henna bol din, pasal langa jong apa hung in tin, numei langa jong apa hung in tin, chain khut henna hung bol le chun phan te. Mani na chi ana dinna na ding lhon in tin, pasal langa pa hung in tin. Hilai le hin khut henna jong na bol lhon tan, hijeh chun tun khut jem kibupehna bol u hite, khut jem choi hon, hilang hin choi un lang. Tuni kho a pat. Tuni kho a pat. Hinkho. Hinkho. Pathen in eipe. Pathen in eipe. Damlai sunga. Damlai sunga. Lhakang louva. Lhakang louva. Ji a nei dia. Ji a nei dia. Mipi hijat. Mipi hijat. Masanga. Masanga. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen mina. Lhagao Theng Pathen mina. Ka kihahsel a. Ka kihahsel a. Ka ngailut. Ka ngailut. Mongbei vetsahna a. Mongbei vetsahna a. Hiche. Hiche hi. Khutjem hi. Khutjem hi. Ka bupeh nahi. Ka bupeh nahi. Chanu Kimjanei jong na ngaitah dia na lhen gon ham. Lunminlen, khut chu tu in lang, Pathen le mipi jouse masanga kitepna le na ngailut mongbei vetsahna, khutjem bupeh din kanu hung dingin. Keima Kimjanei Hangsing in. Keima Kimjanei Hangsing in. Lunminlen Vaiphei nang hi. Lunminlen Vaiphei nang hi. Tuni kho a pat. Tuni kho a pat. Hinkho. Hinkho. Pathen in eipe. Pathen in eipe. Damlai sunga. Damlai sunga. Lhakang louva. Lhakang louva. Ji a nei dia. Ji a nei dia. Mipi hijat masanga. Mipi hijat masanga. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule Lhagao Theng Pathen. Chule Lhagao Theng Pathen. Mina. Mina. Ka kihahsel a. Ka kihahsel a. Ka ngailut mongbei. Ka Vetsahna a. Vetsahna a. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Kabupeh nahi. Kabupeh nahi. Pathen in akingailutna lhon mong ding vetsahna kibupeh lhon phatthei boh hen. Valbol hon adinsuhna lhon ding hin gong un lang. Hung dinsuh lhon intin Pathen henga vangphat peh nei diu ahi. Hin adinsuh pet lhon in Bible chang khat hin sim inge kate. Sam labu jipan, Pakai thua chona, athupeh nit jing ho nunnom ui. Natoh ga nakivah teng, nahouva nom nasah ding ahi. Insunga najinu lengpi gui phatah bang ding, nachapate olive balha banga, na ankong dokhang vela tougol diu ahi. Pakai thu nitpa chu hitobanga hi phatthei chang ding ahi. Zion a konin Pakaiyin phatthei naboh hen, nahinkho lhun keiyin Jerusalem phat namun, nangman vang natuson geiyin hinmun, Israel lah a chamleng hen. Pathen in athu phatthei boh hen. Hiche Bible hi hin sonkhom lhon intin. Tunia vangphat peh dia hung kikhom cheh ihi jeh un, ichate ni Pathen in phatthei boh theina din lunggil tah cheh in taona nei uhitin, kei uvin hung pang inge kate, tao uhite. Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen maivah chun nasalvah jing lhon hen. Akitahna nisa bangin nachung lhon a vah jing hen. Nakingailutna lhon punsah jing hen. Nalhahsamna lhon, nalhahsamna chan lhon a nahu jing lhon hen. Lhahsamna nanei lhon a, ama lam ve a lungkisih a natao lhon teng, nangaidam jing lhon hen. Inchen nasempeh lhon hen, cha le nao, chule nei le ngah nape lhon hen. Tu leiset hinkho goh hilouvin, ahung lhung ding tonsot hinkho a jong ama koma napuilut khom lhon hen. Chapa chanu kakilah nau, chang le mim kakilah nau, sum le sel kakilah nau, acha vohcha kakilah nau, muchi chivo kakilah nau, tidam ludam kakilah nau, mitphat haphat kakilah nau, gouphat telphat kakilah nau, thinvui lhun, kogui lhun kakilah nau, chungmang Pathen in kachate ni kitepna guilhunsah inlang, chapa chanun hinsan, chang le mim in hinsan, sum le sel in hinsan, acha vohchan hinsan, muchi chivon hinsan, tidam ludam in hinsan, mitphat haphat in hinsan, gouphat telphat in hinsan, thinvui lhun, kogui lhun in hinsan tia Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Dingdoh lhon inlang. Kiti talouva, nunun, Thingjanei Vaiphei joh kiti ding ahitai. Hijeh chun, chapa Lunminlen Vaiphei in najinu Thingjanei Vaiphei nachop thei tai. Tun, cake kilanga hin dom thei untin. Cake cut jong bol paipai din gel utin. Pathen in nekhom donkhom thei a akoi jing lhon a, chule itaopeh bang uva, thinvui lhun, kogui lhun anei lhon a, chubana jong kihin kep tena anekhom jing thei lhon le din. Hiche cake hi aneh lhon masangin Pathen henga taona mang u hite. Eingailu uva hing jing ka Pathen, mihem nasem a aneh ding jong neisem peh thau ahin, tuni khon jong kachate niu Hinkhoa nupa hidinga kitepchai lhona nehkhom lhon ding masapen tah hiche cake hi Pathen nangman phatthei hin boh in lang. Hiche nehkhom lhona kingailu tah a hinkho man lhon banga hi Pathen ahinkho, ahin kumkho thungkei lhona kingailu tah a nehkhom jing thei dingin phatthei boh in tia katao u ahi. Hepa nangman phatthei naboh a, amani changtum beh a dinga jong, chule insung teni a dinga jong phatthei boh ahi jing lhon na dingin, adehset a tu phat tah a hung kiluidoh cake hi phatthei hin boh in lang, damthei phatthei nahin sopeh in tia Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Hin kat lhon intin, amani hung kinehsah masat lhon intin, chujou tengle kei einehsah lhon intin. Chule Lunminlen pa, anu Len le apa Len jong hung lhon intin. Chujou tengle Primrose nu le pa, anu Len apa Len jong hung lhon intin. Tunia imouvun aphung min akhel a, insunga hung lut nikho a masapen tah ahi. Ama khut a nehkhom jat nei diu va jong gel ding kahin temun. Tun cake hin kat lhon intin, amani hung kinehsah masat lhon ding kahin hetsah lhon e. Kat khom lhon, tu khom lhon in na. Lunminlen nu le, anu Len le apa Len, chule apa hung bol. Le nabol masat pen ta ding hin. Apa hung masat ama. Apa Len. Anu Len. Ipa me kin lo, nu le pa, anu Len, apa Len, hung kit lo. Anu Len le apa Len le hung lhon e. Pa nge. Kicheng se bou chu ne sao te dang se din na ne nom u jong le chi hen dop dop an hop te mu le ne ding u tam te. Tunia kasimdoh Bible hi amasapen tah a, athah kicho a, amani kin a kimangcha ahi jin. Christian insung khat asemdoh panna ding, tia panna dingin hiche Bible hi kipa thilin hin peng kating. Chule kichenna theng certificate hi hin simdoh ing kating. Kuki Christian Church, Manipur Synod, Government Registration Number 2826/79, Christian Marriage Certificate. This is to certify that Lunminlen Vaiphei, son of Letpao Vaiphei, and Miss Kimjanei Primrose Hangsing, daughter of Shekhohao Hangsing, were united in holy marriage on the 28th day of January in the year of the Lord 2023 at Khunkho Kuki Christian Church. Minister Dr. S. Chongloi. Hichen teni hin pedoh kati, KCK hon, apan. Nabol diu va um ho, vahchoila sah ding ho hin sa uvin tin, hiche kichai teng le keiho phat sai ding ahi. KCK ho. Ngailut nau le kipapi nau vetsahna jal in, hiche kipa thilpeh nangho neo khat hin pe uving kating, kichai chai teng le, nga ho, gollhang ho, lasa ding kibol u tin, monu le mopa jong, nangni jong themkhat la nei din ti un lang, tuin memento pehdoh na hin nei uving kate. Kipa thilpeh, Tangpa Lunminlen Vaiphei, Chungmang Hamjang ona changa, Chunlejo Singsung Umin Laijon Cheng le Pathen anga, Lanu Kimjanei Hangsing toh, Houdan kinga kipuisuina nanei ni hin, nalenpi Hangol Cheng in, kakipapi nau vetsahnan, hiche hi ngailut thilpeh in kahin peuve. Nadei Angkoi toh kumkhon Hamjang hung in, Laikel ga nasa hon hen. Lungkhat jaitha jekhom in Christian insung lung semdoh mipa minu hung hi hon tai. Nisim 28 August kum 2023, amun Kunkop Christian. Apen pe KCK. Tuin KCK memorial se tin, la kan sah diu, asah chai teng le, KCK phat hung kichai ding tai. Tun pute phat pe utin, pute phatna hung ding dingin Upa Haopao, Lunminlen pu. Ama hung kichai chai le, khosung haosa ho toh KYC ho, kei vel ding kit talouvin hitan gei che lhau tin. Teni, thoudan thenga kichenna. Kalim, kamel kahung lah thei jeh e. Ima bol le, ko inei hi jong le. Amasapen tah in Pa Pathen kathangvah ahi. Seiding jong aumpon, Pastor pun, ong chakeja, kichen dan, chuteng le, kivaipoh ding dan, ong chakeja sei tan, ahinla ajui lhon ding chu ahi ti chu. Chu Bible chang themcha gasei le. Natoh beiya tahsan chu athisa ahi, ati. Tua Doctor pan aseipeh le ahil ho, chuteng le akisepna ho chu. Aso le hela, aman uva ahile. Ga aso teitei ding ahi ti chu ahi. Hiche in hi abul lam chu ima kahet jong aumpon, kei jong in hetsah pouvin. Ahinla tunia hilai muna katuteni jal a keima dama kahung din thei a, chule kahung pan thei jeh in, ahung kikhom ho, Doctor pu ahin, chuteng le Sahlal lhanga haosa ho ahin, chuteng le hou lamkai ho ahin, nabonchauva jana kapen ahi. Tun, apite ho sesen, ipi abol nom uvem, apite sese chu, hung hen lang, amahon abol nom chan chu bol hen lang, hung nom kiphongdoh hen lang, abol nom ho chu bol hen ti chu. Pite kaga kouve, pite ho. Tuchun apite sin bol tauvin ahinla themcha khat kiphondohna jep kanei kit kate. Lunminlen hi kachapa tahpen tah aumlou min la ahi. Chuteng le kachapa tahpen tah min la ahi. Ama hi, aman jong eisuhmil thei u ahipon, keihon jong kasuhmil thei ahipoi ti chu kaga phondoh ahi. Tun, anu neo te ho sese chun ipi abol nom em ti chu amaho kaga koupi in ahi. Neo khat kasei in katin phat sot ding hijongle neina hethem uvin lang. Hitabang phat pha a phat hoi eimusah uva, phat chungnung pen Pathen amasapen in thangvahna kahin pe in. Tuni hin kagel a ahile, kipa nikho ahin, ahivangin jan khat jong imu mo hel in kaum in. Ahin ding dan, aum ding dan ho kalungmit a kamu in. Kalungthim in natna tah khat kanei in. Iti sei dam tuchung hi. Keiho jong nute kahi vang uvin, ngampel in kalha jou tapouve ti jong kaga seidoh hin tin. Kagel a ahile kakona lheh jeng in ahivangin kakipah lheh jeng in hitabang phat pha phat hoi eipeh uva Pathen in chapa Lunminlen ama jal a thu cheng khat cha jongle kaseidoh thei jeh in jong Pathen kathangvah in, mounu keiho dinga kanaonu hijongle kamou u, kachapa jal uva chu kamou u ahitan. Ama, anu ana um le anu in hitabang kin hi aman ding ahin. Ahivang kalungthim uvin kagel uvin eiho i um uvin. Hijeh chun eiho in imounu, ikilah lut nau, Avin pon ve jongle ve peh u hite tia hi kalungthim uva kagel a, chuchu hin bol ding kati u ahi. Anute hon thil tampi pi peh ding kanei uve. Hiche kabolpeh diu ahi e tina chu ahipon, ngailut jal a, kamou diu nu, insunga dinga, keiho in kineppi tah le ngailut tah a kalah nau ti vetsahna chu kaga bol got u ahin, tunia keiho in jong kahung intin, Kinrose ponbe khat ga vepeh uving katin, chule bel kaga peh got u ahi bouve. Kasei khel, kasei val tampi um ding ahi e, kalunggel kasei dinga kagel jouse jong amang del tan, nei hethem uvin lang. Lungset tah in mipi hon jong nei ngaidam uvin ti chu kaga sei e. Tute phat chu hichan thum ngah hitin. Ahin u din, Imrose jong hi katunu mama ahi. Katu le katu ti jeng hi. Kipah lou thu vang kahi poi. Damsel lhon hen lang, phatechan, Pastor pan asei Bible tho a chu phatcha jui lhon le. Ima hamphatna lentah nei lhon ding ahi ti hi. Ken jong katahsan in, amani jong vangpha lhon hen lang, chanu chapa tamtah nei lhon lang, nei le gou, amani a dinga phaset anei lhon na dingin, Pathen henga jong itaopi u ahitai ti chu ahin. Mihem ati jeh a, chomcha hijongle, bolkhel tohkhel ama hile, kingaidam u hite ti chu ngaidam kahin thum e. Sei a kasei ding ha la han ha jing u. Tuni nikho a, hilai, itute niu, ichate niu kichen kin chu. Chungchang a hi, amani thusim hi ji. Kasei nom chu. Amani chunga kakipana tah khat chu. Akin, eiho, Thadou Kukite chu, Chongmoi hai lama ikilah ding tengle, kikidong a, kikijong to, ahi, nivei thumvei che te achi hi. Ahin ipi jongle, abul chu amani hung kipat ahi. Tupa Lungminlen in jong, anu nunglang ati chet chu hung hi jongle, hilang hisah ama, angailut tah, chanu nunga Kimrose koma, inchen thusim, ngailut thusim asei a, ama jong kipah tah a ana san a. Hiche hi amani a kona hithei dinga ahung kigondoh lhon jeh in jong amani chunga kipa thu toh asei kit. Chuteng le, hiche kin aum dinga hi sum tansa tiu tin, sa kitha diu ahi. Khosung haosapu le tohkhompi ho jong nahung pan diu angai e, kathusim ho neihetpi diu ti chu angeh lung diu chun aga kipan in. Ahile tunin jong golvah ahung hi phat na hi, haosa ho jong, haosapu le tohkhompi ho jong, phat mun khat peilou kho inte atiuva, nahin gel khoh talouva, ngailutna jal a, keiho jong program khat nahin chansah uva ahile, an neite ti chu, Oja Pu Letpao, teng le, an sung mite langa tu ho chengse ahin, teng le hou lamkai ho, program sem ho, nangho chungin jong, khosung vaipo hin an kipa thu kasei in ahi. Tu chunga, ichanu le itupa uvin amanin an hol an kibol le, vahset jeng nom a nom jeng. Ahung angailutna kikou ho, chanu lang, loi le gol lang, pi le pu lang hijongle, hoisel a kimu thei jeh uvin, Avel insung mite le akicheng teni tu le chanu chun kipa thu kaga phong kit e. Ahimongin tu chunga Oja Pu Letpao in amounu lahna ding agon ho hi kipa um kasa uve. Hitabanga tin lungpi tah hi. Mihem in koi koi in kitup jou lou khat hi ahin bol doh le, kipa chu um lheh jengin, kipa thu ho chunga seilou thei hilou jeh a chu ken jong, haosaon jong ama chunga kipa thu kasei uve, iman pang jou hijongle ve. Tun, numounu hin, chate ni hiuvin, damsel in, hinkho mang khom un lang, kivaihom khom un lang, hiuvin ti chu, kakipa nau jal a chu, ken jong themkhat kasei hin, ijemtia mihem hina chu sei thei lou le, kingaidam mai diu hin tin, kaphat chan chun chai tange. Pi jouse sun pha. Tunia, hitabang phat mun tamtah hin chan uva, insung mite hin program hin bol jouse chunga, KYC thalheng in kipa thu kasei in. Tunia phat mun tamtah hin pi teu ho hin, KYC hin, kinei jou hen lang hile, tunia kin loupi tah, eini pi teniu, pu teniu, pu teniu, thil man tamtah kipe le ti chu lungdei hin, KYC jong hitabang in kilhasam in jongle, thilbeh, chutah in lentah chu kinei jou hijongle, ngailutna jal in, tunia kin lhon kipapina jal in, KYC jong bol thei dang ima um pon, hiche bel neocha hi ngailutna jal a eihin sanpeh un tin. Nulun Helhing Khunkho vahchoina la eisahpeh un tin, amaun hung kichai tengle lom ho KCU, KCM na kigot diuvin ikitem masa uvin ahi. pen in thangvahna kahin pen, chule abanin tuni kin loupi tah, golvah loupi tah ibolpi uva, chate ni, gollhang Lunlen, chule nungah Kinrose, amani jong achung lama kakipana kalan in kajana kahin pen uve. Chutile tuni hung kikhom nu le pa, pi le pu lamkai ho jouse chunga kajana le kakipana kahin pen uve. Thilpeh hi lempi chu kapeh nom uvin, ahinla kanei jou lou jeh chun man tampi kahin pe jou pouvin. Ama jong hung dingdoh leng ken chin pen keiho phat kichaina hi paipai tante. Tuni kipa umtah kha ichapa, inaopau, Lunminlen chunga avel vel in nute ho kipa thu kahin sei in. Nute jouse kakipah uvin, kakipah nau vetsahna in sum hi gapeng kati e. Amaho hung kichai teng le, Lunminlen, tunia Molangpa classmate ho, amaho chu hat kahin pe e. Chulai khom den thei jeh in, eiho hi Lunminlen classmate ngailutna nei ta. Agollhang hin ko alhahna dinga thil neocha kapeh nom le na. Kaloi ho toh kahin pe diu ve. Insung mite phat peh u hitin. Aban chan hung kilhah ding uvo insung mite. Tunin hitabang mun a hin, hitabang mun chang in, ginchatna neilou ma leng Pathen in, hitabang mun pha le phat pha eipeh chunga hin, amasapen in Pathen kachoihoi ahi. Tuni kavak gen nom le, hun patna i vak pansanna thu ahin le, jelam le jelam khu, kitomtona, ahilou le, kimu jep jep lou hina hin, gen dan, sak dan, chon dan, kibang lou maithei. Tunin kanaote ni u, hitabang mun a Pathen choihoi thei ding le, kouchomte le, khosung nu le pate ho, pi le pu, tu le chate ho choihoi thei dinga Pathen in akhangdong hinkho mantam tah mai, mang thiangtho a tunia kouchom dan kinga Pathen abelna chunga hin kangaito le kipa um kasa mama jeng a. Hijeh a chun amau chung le Pathen chunga hin kipa thu avel in kavak gen kit ahi. Kei kahung kipatna hi ahelou hung hi la hi uva. Thingtang a le a kachom pen ting katin. Hung kha le um mai, umlou maithei la hi. Pathen choihoi a, mipite ho, pi le pute ho anga, Pathen min suloupi thei chapa kanei jeh uvin le Pathen kachoihoi ahi. Hijeh a chun tuni hin, keima kahung kipatna gam pen le kei naopang lon he kahi uva. Tuma kapi kapute ho chenna, hijeh kipat chu kikhen kahi tah nau ahin, pen dol a le kihetho um talou. Anunung amasa le kihethei talou ahin, tumang ahi nau ahin tunin gen masak ding le hahsa tah mai ahi na hin, hichan chu vak gen ing katin le lampang chu kahung ngal ahile, thilpeh thupi le kam kajou poi, kachate ni hi, Pathen a, jebol a hin Pathen tho amat nauva, khangdong tamtah in khu lamlet a, a hinkho mang thiangtho lou a, khovel chondan le khovel nunna, a hinkho khangdong tampi kibolna lakah, aman jebol a cha hi nu le pa choihoi thei ding le, kouchomte sukipah thei dinga, u le nao, tu le chate ho, kinga kipahpi thei dinga, ji le cha ahung neina konga hin kakipah mama jeng ahin, pon vak silsah kanom a, hichu kei lungdon na in tin aban chu ka u te, kitin, kimin tin, kimin na ho. a, Pathen loupina jal in, tuni program te hung thei pi. Amasa tah in Pathen chu loupina chang hen la. In neite lam, kan ding jong pai jing a. Igon ginchah gol louvin, tulai khovel, boruak phalou lam le, hun phalou kal a, jigol a hun kitup tak mai le, phat kitup tak mai, Pathen in eipe. Mipi hung khom le, hung tai khom te jouse, amasa in, pa gin le leng mun chibai kan buk e. Chun, tuni ka chapa pau, jinei nan dinga, jigol a, kho le veng, kum chom le, nungak tangval ten, pan la la uva, jigol a decoration te la la bol u, la bol u, la bol pik te ho hi. Te da hile, khosung haosa te ahi uva, kum chom le te ahi uva, khanglai te, la bon un, la chung un kipa thu kan gen e. Bangkim chu Pathen hatna le thilhitheina ahi. Mun chom chom a um a kijih in, jigol a phat, jineina a kan pan thei teu. Ole ka ngaito ahile, Pathen kipa thu gen a. Ka mong nung ngei leng an. Insung in hoitah a vaihom ding le insung a kitup lou le, thang lou bangkim eisuhthei peh ding le vaihom peh dingin Pathen in eigot peh na chunga hin, ama le ginum tah a Pathen ja koma, insung isemtoh peh ding le sem pha dingin Pathen in ama hung pi hen la, anupa nun Pathen in achung un vaihom dingin hung pi tahen. Hiche hi, chan chu hen la keima hung gen chu. Ka kipah e. Thusom mama in a, Pu Chairman in, ngai them in lang, nang insung la kitha thei jeng e. Eiti pen dan lou hun chom khat in ngah un lang. Pathen in, jigol a hun pha le phat pha eipetu Pathen kimin, amasatah in kipa thu um hen lang. Jeh bana tun jeh laitah khosung haosate, natu nachau, jigol a Pathen dan a kicheng thei dinga, nala somdoh lou, nala khotoh thei ding le, haosate chungin le kipa thu kavah phong ahi. Kei hi dan a hung ding masapa kha, ka upa va he hile le, tuin ka hung khom a kihe kou khat le kimu lou kahi. Ahinla ka hung pen dan u hin, masanga hin, Laloi a ka pu hi ana cheng a. Ka pu hi Sonkholen Lenkhopa ahi. Aneo japa chu Singyanek, Singyanek Nekjakhai kahi. Ahinla tuni ka kimuto, ni ka kimuto nau ahi. Pakhat cha le kiheto le kimu lou kahi. Hijeh chun ka pu a patsa, ka pa a patsa hin, ka pu te bang hi ka la bel u. Laloi hile, hoilam gam em chule ka hepon. Hichu Laloi a hin, ka pu hi la cheng a, ka pu te bel in. Laloi haosa chu le khom ka pi te, ka pu te chun, aji teu pang a la bel kei u. Tu chan gei a hin, ka pu te pang bel hin ka khosa uva, Lenkhopa u le tu te hin acheng a. Tunin sia, i pu min a ga min ei damsah in lang hin, na le, Sonkholen Lenkhopa u, ahi ama hi, Kei kahile, sing le neh, neh le phai kahi. Teka kapu ten chu apeng khom mama, tile neh kakihet pu. Ama chu tuchan gei in kapu te pang vel in ala um a, tu teng in ala khosa, ahinla, Laloi a ala chen lai u chu, kapu te hin, lapi te hi ala sem u, Jangkol va bang a hung lam in, Laloi som hole, ti hin lapi te ala sem u, kapu te, jebol a chun kapu te kolai ala chen te u, kapu te pang ala bel te kahi jebol, kapu te chungin le, kavel in kipa thu kahung gen ahi. Hijeh a chun, tuni teng a hin jebol a hin, hinkho kahung mang, kei hi, miching le mithem, mikamthem le kahi pouva, hijeh a chun, kapu ten le, jebol a kapu khang a patsa, kapa khang a patsa, tu le kapa khang le kachate khang teng, tu le la vel in, kipana hetsahnan, kei kathina chu, bel khat, kamongnu, kamongnu kapenom u kapiun, bel chu, Abel chung kajih dan u chu ahile, to Lunminlen Vaiphei, presented by Imphal area um a inkonte. Tua insung thusim thudol a, ka un, Laloi ahin minphah chu, Sapormeina ho kitou cheh a, molpi khu, atingjang, mol tingjang apang hiu, khulang gamkai lang, lamlen pang lang hilou, khulang gamkai joh khu ahi. Ka pu ten khu ana satna chu. Hiche chu Laloi kiti mun chu ahi, ti chu ahi. Hichu insunga Laloi tolkon kana hi thudol u ka un asei chu. Revise kahin bol ahi. Keiu hi ka mou in ahet dinga kadei chu. Eiu hi Vaiphei inkon lah a upa bong ihiuve. Upa bong lah a naolhum pen ihiuve. Ti hi mipi het dinga kadei. Vaiphei te hi kakikou doh louvin, Lunminlen penpi numei sese hin, he mou tia hi akou diu ahi. Hijeh chun hilanga kanaote ho, hung ding diu lan, nangho party chung ding diu. Hung ding, ding tang, natounau ding tang. Hello. Tua hi, kanaote se khun, he mou tia hakou a inkou le, kamounu in hoi ati ding ahi. Inkou tang u tun. Hakou, hakou, akija he. Hakou tang. Amen. Insunga nakikouna diu chu tunia iman u chu ahi. Tun, akeu hi Vaiphei te kahiu hetnan, mipi ahung jousen, bang ahem, ti hi khatvei hung gen u. Ahile, one, two, three. Adonbutna chu, tuni iboipiu hi, bang ahem la tiu chu ahin, kamou hi ahi. Pau ve. Hijeh a chun Vaiphei te hin ipi ham ti hi kamang pouvin, bang ahem ti hi kaman u ahi jeh in, tuni iboipiu hi bang ahem la tiu a. Hichu iboipiu hi kamou u ahi, ti hi ahi. Thudang tampi gen tapong katin, insunga naoten numei hon moute la kou phat u le, he mou la ti diu, he u la ti lou diu. La chunga pasal pa jinu chule he mou la ti diu. Ahet thei lou ahile, he mou Kim, he mou Lhing, he mou Ning, tia. Amasapen a vang chu he mou tia la kou diu ahi. Tuni la kou gol gol u chu la kou kit lou u ahile, kei kahung kit ding. Hichu, jeh a chu numei sese in mou tia insung a kikou a, mou in hoi ati hi. Ka insung chonnau, ka Vaiphei chonnau ahi, ka kipah e. Kei hi Lunminlen pa, ka min Letpao, tila Khongsai tua Vaiphei pa. Houlimna ka pat masangin, tuni Kingthempu Pu Satkai, Doctor Satkai, teng le houbung lamkai ho, KCK nungah gollhang ho, nupi ho, KCU ho. Hitabang kin gon thupi tah nei kithopiu. Ka kipana jalin. Adehset in khotol eipohpeh u ka haosapu, Semang Pachong ho, hapan jalin. Hitabang kei mingol pan, ka chapa boldoh ka bol thei e ti hi, ka kipana jalin ka jet langa salam kahin sei. 2011 a ka inneipin eidalhan. Abangin guji nei kit tan eitiuvin ka inneipi athi nunga. Ji nei lang tua ka pute chu lai pute dinmun a houlim ding eilou ding ahi. Hijeh chun keiman pasal hi ji nei kit na le inu pate toh kihou ahai ti hi ken kana chin pen ta ahi. Hijeh chun ka chate, ka tute, ka kipoh ding aum tan, ibola ji kanei dem tin kanei pon e. Tuchan geiya gollhang thengset kahin e. Ka chate numei nga ana um in, kei jinu chu hangsing ho ahin. Cha ken numei nga kanei in, pasal thum kanei in. Hilai khosunga hung chen a pat in ka chate hung kisei len in. Phan ka chate nungah ho nga lah a chun, ka sum lah bat hangsing ho pasal khat ka pe kit tan. Athoi ahi a chun Chongloi ho khat ka pe kit in. Ka chanu. Khongsai ho jong khat ka pe kit in. Sitlhou ho, Lhouvum ho jong ka hom soh kei in. Kum jouse ka kop jou lou jin, cha ka hou lou jin. Kana pe soh kei in. Ka hinkho genthei dan chu, tuni hi keiman rumal kipoh lou ding kati a kahin kipoh lou e, chu rumal kipoh lou dan lou in, sangin nuina joh aphai kati a, nui toh koma kahin sei. Ka insunga jong khu ken kadei pen Pathen thusei a, asei nom pen u, insung nom vangam nom ahi ti pa khu, kagel in Pathen thu la kahepon hijongle, kachate kamoute khu nuijatna hinkho kamansah in. Kana hinkho, kinahna hinkho amansah uvin, kinui soh kei la pai ti ahi, ijat thusei hon asei uvin, kachate toh gol khat banga kibop uva, tot khom a, kachapa neopen pa jong Christmas lai teng le, kapa chu hon a tot, kamo bol ding. Ahin, tuchung gol uva, kajachatna khat sei, kachapa Lunminlen Hangsing chanu khat in kichenpi hi, tunia pat a nulam kahi hon ding kajachat e. Akhopoi, apute chanu hijongle, nulam hi hon jongle, iba kilo dam kanulam hon a, hinkho kaman khom kit hon. Gol uva ding jen kaboi tan sum le pai, kahol in mi kom a, mi kom changa dil suh in kasum kathum in kamu jou tapon ahi. Ka in kasah ding hi chun. Ahin, kapao jong kibang lou, kathisan jong hilou, Oja Samu Khurukul a, ama koma kaga che le, hung in pe nge tin, 50,000 hung kin tin kaga che nai le. Lou pata hin choi dam, hin choi u ti dam, in pata ti hi. Kagel in gari le khong kachoi in, kabol a kachoi le ama, ima cha pata nga in 50 choi tin, ta chu kahung kipat na, gol uva na ding thil hi kahin gon pat ahi. Adang ka inkote sum a eikithopi ho chu ka inko hin Bible in nasopi maimai salam nabol le mi sanga nachung na ipi um a ti chun kasopi ho vang sei pong kati. Apang ding mong ahi. Apan lou le koi pang dam. Midang pang ho kati ahi pon. Kasopi ho, ei kithopi ho chu. Kisei kit le mi sanga kachungnun nau na ta um lou. Apang dinga kilom ta pang ahi. Amin jong pha pu na. Ahile kei hi Pu Nelun toh kana kimu ma, hinkho kana man a, genthei tah a kana um a chun, jail sunga ka um a chun, Pu Nelun mi ho chun khat beh hung in tin, mithai nehna ding, churup chehna ding, eipe jong hih jongleu, eipe jong hih jong, eipe jong hih jongleu. Poison beh chohna kham in dalhah peh jong kati hin Chongthei pi pu. Hin poison na kichohna na kithi jong eiti jong kati hin. Koima chan na ui na jong eiti lou hin. Phat na chu kei Guwahati a pat a khu Delhi lang hoi lang a ti le rail gari kinga khu ve na chun thi ni atou pha hi rail khun. Akang teni khun thi khat atou pha akang. Rail khu kakichom le la mun chom a lhai thei lou hin, kei jong hin kahinkho a, ka inneipin, 1996 ma hilai Khojol a haosapu koma cha kadom in, ka inneipi toh, kapa Tesepu haosapu dam lai hin, kanu jong, kanu Nemkim jong, Hepa, na Khojol a na hahsatna jong jao ding, na gentheina, na kipana jong jao ding, na khut na kenga pang dinga, kei hiche khonunga hung cheng le kakigoi kati, eiphalpeh in akeng tau. Achuphat in, kei chu Khongsai in kana um chah khe jeng uvin, um gui amai kana ga ga jeng uvin. Tua kamou ding nu, kamou nu hi kahin thum phat uvin. Haosate chanu ahi jeh chun haosapun ahinau kisuhchet uhen, ahin ti ta. Chuphat chun kei jong kacha tou ho ka inkote koma kalhai in, iseh na kicholdo uvin kakimupi in. Eiva hung houlim pa, ka u Lal David jong chu kakimupi in, ka u te ho. Kasating lhunna ding atamjo ahiuvin cha um ho hi. Abathang bathang a um ahi. Phat in ka u Lal David ho ahung uvin, ka u Letkhoijang koma cheuvin. Ka u Letkhoijang koma, nasating lhunna keiho tailou koi dang nanei em? Khongsai a na um na, na purup seiyin keiho jong Khongsai a um tauvin kati. Apurup seiyin ipi ma asei la loi Sonkholet, Sonkholet pa Vangkosat, kapu kapa teu kikhat jeng jong asopi cha a um sese kahi. Atamjo hung lou lai. Apurup na hena le keiho jong Khongsai a um tauvin seiyin ati le ka u Letkhoijang in kathemmo e he o ka inkote. Ken jong kana kihet nai, hijeh chun, vo an kong khat bol ing katin kiphong tange atin. Akiphong in April tarik 1 ni kiphong. Kei chu Vaiphei a idi kana um uva tua Khongsai te ka um kit ham ti mi lungdong inte themkhat kasei tin ing kati. Minu hin acha ngailut dan dan hi kidang ahi. Dap lai a jong chu anun ponsil hi jongle acha chu asuhlum a ama asongkhal a hi jongle acha lum pou le angailut angailut. Kapi Sonkholet jinu chu Lenthang chanu ahi. Kapa le kapu chu Laloi Sonkholet mi hatpa Hompi kidel pa ti jongle ajinu masanga jaro ahi bou e. Kapi chun kapu Sonkholet chu thing chunga kalin la hung chom lhan tile kitang lha pai jeng de he. Kapa chu ti mai. Hia chu Vaiphei thu sei ding kanun amit lep le kapan Khongsai. Salo ha sei pu ne. Khongsai tile kichai. Hitabang chu kana hi vin ahi kei chu. Kanu le kapin eingailut jeh uva chu ijou le masang lai chu vai e. Kangpokpi area khu Khongsai keiho neo lai Khongsai kiti chu min Semtarang ham, Chomanai ham, vacha ham khat ahi chu peh li dinga bana vo e. Kanu le kapi chun kachate amo thi sangin Khongsai a umpi lang min ahin lungset ding ahin atiu le eilungset lou e. Kanu le kapin eilungset diu chun kasopi hidan hi dalha a kei Khongsai a kana um e. Kahahsat na jeh le Khongsai chanpi ho. Koimacha kasating lhunna ding ka u te aban, aban, aban umlou ahi. Vaiphei kahi phat nai. Aban, aban, kapa te, kapu te chila, kapu son te chila. Kadim jeng ahin. Tunia houlim ding tamtah amin, ahinla koimacha houlim. Sohkei le jong phat eilo diu atan. Tua phat kino atan. Keima chomlam la tang katin, sei ding tamtah um nan. Sa sen sei leng, abana sei di ho din anom poi. Keima kahung dingdoh ta in, kamou te hon, Pon lhakao jang khat cha jeng jongle, cha in pi, ahut khat apeng katin kape hai am nilhah le pe kit ning katin. Achom lam tah a pe lou lou jeng katin phat akino jeh chun. Mopa apa kahi mala chun phat jouse kalo le. Kithei lou ding ahi jeh chun, hun lang lai hin. Tinsi ahi, ama hi Haokip chanu ahi. Ahivanga kachapa chu ka u, kapalen tupa maji ahi. Ajipa chu Thangmoi, Assam Rifle ho ahin, tun jong aum in. Ama hi keima chungtah a pa chapa jinu ahi. Tun pon chu kipah tah in imacha hijongle ken ga ho sei ing katin. Lungset tah in hilai hung un lang kikhit dot boi lang khun. Hung kala pai pai jeng uvo. Amasapen tah in hiche khojol a kadam theinau, kachate, pheite, bante, an phahnau. Ka khojol a ka haosapu, Pu Lunpao, hung hen lang. Hoi hijongle, atupa geldohna in, atupa jin eihetnan, hung sanpeh le kipa um inte. Tuni kin loupi tah eibolpeh u. Kin thempu jong, eikivotpeh diu ahin. Kin thempu hilai a mo gom dinga kasei lai tah u chun ama jong athuphan. Amopo pastor pa sei un atin, pastor pa chu keu tu le. Kachapan adei lheh ahi chun ama kahin sei in tun kin thempu hung hen lang. Kipana jal in pon lhakao jang khat cha jongle iga silpeh hen lang. Acheng le, kajini a pat a kachate pheite bante hin pha, kaselpiu ana chingtup ma, si kaselpi, aselpiu hung konna te, apu Haopao, kachate dinga apu, Joa Houlimpa chu ngen lang. Atupa golvah ahi ti hetna dingin, hoi hijongle, hung kisan le phante. Acheng le bana chu vo kit dingin jong, apu Darlenthang. Apu le api a chu pon bia chun pi thar jai. Api jong le phante, api jong. Api hoi ama api jong hung pe le phante. Nang kati nang ti. Apu Darlenthang, apu da. Apu Paogoulen, Apu Paogou. Apu Paogou. Apu Paogou jong lungset tah in hilai hung hen lang. Atel Apu Thangginlal le aloinu jong kivosat um hen lang. Apu Paogou chu hung lahpeh u khat. Acheng le api Chinphal jong, apite le ateh pet ahin. Kati, Apu Paogou a ka, api thao, na jong aja ve, anu jong aja ve. Kei atum tuma kou ding kati khat a, computer a kacha lou phat in kou khat, bol tha tha le ti ta ve. Kanu Chinphal. Kanu Chinphal jong hung phante. Apu Thangginlal chu, Apu Thangginlal aloinu chu. Acheng le, Apu Lunkhao le aloinu jong hung he o. Apu Lunkhao le aloinu jong. Lenminhao le aloinu jong hung he o. Acheng le kivo ding api Veichong jong hung le phante. Amaho, Puikai insung mite phat hung kichai teng le, Pa Paominthang vahchoi la, lasa dingin eina kigotpeh diuvin, iga kiti uve. Insunga ho vang in lang kipe tauvin kati, phat agei ding chun. Ahin deichom a kahin pe nom hi, Oja Samu, ꯑꯩꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯕ ꯃꯇꯝ, ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯋꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯃꯨꯅ condition ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ, ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯊꯝꯃꯣ, ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯃꯣ, ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯆꯤꯟꯅꯕ 50,000 ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯃꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯦ, ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ, ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ Oja Samu jong hungin, ama hi ahin. Kagel gel a kapu vang kosat chunga pa chu ham kati e kamu. Eina ngailut dan dan chu. Atela hol ngam, lhai nei ting hung ngam, khotdam ting mo lhai nei ting. Lhai nei ting hung ngai mo. Hol ngam Khongsai, lhai nei ting Khongsai, amani jong hi, katapa Lunminlian hi kum 4, kum 3, kum 4 bep ahi ahi, dammo a kisat kho vah vah jeng ahi. Hol ngam le lhai nei ting chun, ahu alha khum hon toh, a ipi toh, hoilai bol na, ana na mihem ana su hon ahi. Ahi chu Pathen in ape ahin, Pathen in adamsah ahin, amani khut le keng amanchah a, Pathen natohna chu, amani khut chunga hung kilang a, katapa Lunminlian hi, tunia pa hilai a, golvah thupi tah a mana ding thei dinga mi lah a, eikoi hi kakisuhmil thei lou jing, khat chu Hol ngam le lhai nei ting ahin, amani hung talou le keihon in langa thot tho tauvin kati. Hichu, chanute jong kipel a sot val de tan. Tun anute ho kha pen kati, athupi pen. Ken, ji kanei hin kajinu chu alen pen ahin, amin chu Lhingneikim ahin. Abana Nempi ahin, abana Hatneichong ahin, abana Nengneiva ahin, abana Lhingneithem ahin, aban kit a Chonghoi ahin, ateng le ka inneipi gol ngaitah Ngaikim. Mihem in gol ngai kinei soh kei ahin, alunggel aseina, genthei aseina, Ngaikim. Ka golnu Ngaikim. Ateng le, keiho nu lam lah dinga kalungset alen pen, Kimkhohat Bemsi, tuhin dampoi tiuvin ama khel a hung lah ding. Tun kasei chengse, anute ho Nempi ahin, Hatneichong ahin, Nengneiva ahin, ateng Lhingneithem ahin, Chonghoi ahin, hung uvin lang, Ngaikim ahin. Ateng le Kimkhohat Bemsi kanu lam nu dingin, khat in hung lahpeh uvin lang, ahilou le. Hung uvo, hung uvo. Lim jong ga kilau tin. Na u nu min ei dalha jong le, nangho na um ding kalung among chom e. Ga kilau te lim. Hichan chu keiho phatna chamlam tah man dingin kamang sao jep tan hijongle, kei dinga kajon khat ahungin houbung lam kahon inga le lungset tan ama jong phat sot tah mang ho ahipon. Second khat cha jongle kajolpa hung hen lang, kajolpa Letpao in aphat hung kilon phante insung mi pha pha mo. Tuni nikho hi kipah lheh jengin. Tunia golvah bolpa hi kachapa hin kei dingin jong, kachapa toh kijol hon ahin. Kei chapa chu Lunminlal ahi. Ama hi Lunminlen ahi. Len le Lal sesa kikhel hon ahi. Chule kajolpa hi Letkhopao kiti. Kei jong chu Letkhopao kahi. Kei hi Haokip kahin. Jol hin sese a chu tilouvin, kajolpa hi. Kahung kihet nahon hi, nampi ponvah noiya hi kahung kihet pha. Kei jong hi, mi mo tah kahi vangin, nam ngailu mi kahin, kajolpa jong hi, nam ngailu mi ahin. Genthei hesoh anthohna ho seiyin, nam angailutna dan ho. Kei jong, kangkol hen tila kipatna chu, nam ngailutna hi, kahinkho hi, hung kisai dih dih ji. Tu chunga hin, ama jong Pathen in laigil ga apeh chapa Lunminlen. Athu kaja kipan hi kei jong kipah lheh jengin. Nei hi jongle ijat ham kana kithopi pan hu ding ti hi kagel e. Vangset umtah in ama, amasa tan, aloinu na dalha. Kei jong ningkum November tarik 2 ni chun kaloinu neidalha kit tai. Hiti chu ahin, hiche sunga chun Jail Hospital a hanga kana um uvin, kanei kago jouse kisai. Ahinla damchom tapon, eidalha jou pon ahi. Hijeh chun tu chu hin, kajolpa hi kapan jou tapon, kamo kasa lheh jeng. Hijongle, imit bia kimuto a, kipa khom a hiding chu kahin gel in. Tuni hin, nampi sunga ho jong chun, imacha chu eipe pouvin hijongle, akou ho chun, kin khat cheh chu ana nei kha kit u. Center PRO pa chun, nachape ding chu um jou tapon hijongle, kamchang beh sei o, eihin ti kit u. Ama chu chief guest a mun nia pang kha, hijeh a chu hung thei lou ahitan. Hiti jeh chun tuni in keiman insung hina, kipa hijongle, kachapa le kachapa jol khat ahina hon chungchang ahin, kakipah lheh jengin, hiche toh lhon in keiman tuni hin kamounu le kachapa vang kapeh nom khat aum e. Damsel lhon in lang, nang insunga vang chapa pasal thum ahin, pasal thum ahi, kei a hin ni ahi. Chapa kangai jin, chanu ni ahi kit in, chanu jong kangai jin ahi. Hijeh chun tunia kachapa le kachanu hi, kamounu jong, kachapa jong, pasal sagi hingnu le hingpa jong pan hon dingin vang kape hon in ahi. Chukit le numei nga hingnu le hingpa dingin jong vang kape hon e. Pathen in nachung hon a Pathen in naboh hon hen lang, chapa sagi nei hon lang, chanu nga nei hon lang, naphung lai sung keh dan hung pang hon ti hi, phatthei kaboh hon ahi. Nangnin jong phatna nei hon ti hi, hiche vang chu kape hon ahi. Hiche kilhon in tuni hin kape dinga lom ho, chu reception a kahin kitan themcha khat hijongle, hichu hin, achomcha insung mi hina a, chate ni vang peh toh lhon a, kakipana thu, u le nao, ahi ding, insunga kana pohna khat, nampi angsunga kitepna kanei na hon a chun, Letpao Khongsai akiti a hin, mihon ahethem ana um ve. Hiche pa hi iti a nai ta khu um ham, anti pan uve. Kei jong kahin hol in, iti a ham ti hi kahin ven ahi. Ahi ding, hiche khu sunga inpipu a kon in, ama hi, an chen dan u le um dan, hiche monu a kon hin, suhtup pina ahung um tai ti hi, kaja kit phat in jong, kakipah lheh jengin, Pathen kathangvah in, Pathen koma maicham kasem in ahi. Mihem hina, tunia kakipa jal a kaseina hin, seikhel jong seival jong um intin, hat jong seival, ichan chun ngang kating kasei le ho Pathen in ngaidam taute. Kamcha kahung houlim nom in, tuni kasei nom kipa thu ahin. Kipa nikho kipa thu seilou le, seina phat umlou ding dia hung dingdoh kahin. Tin, kei hi kahe le, kachenna hi Lemlal ahin. Ahi tilou na. Kaloinu le Buite chanu ahin. Tuna hung tou sese kei ding kanu kate soh tunin. Hahsa tah ahi lai. Jingkah khovah masanga, nao toh khat gari kipui a kahung ahi. Kum pha kakisah le, vang pha kakisah le, jingin. Kum hi kichenpi, ani nu ngailutna hung khom hon, na kona hinkho hi, hung kiloi peh peh hon a. Hinkho theng ahin man hon a, tuna japi masanga Pathen anga kitepna anei thei hon pa hi. Kakipapi lheh jengin. Hijeh hin, kaloinun jong isei lou vang le, keiho asei sei jeng hala sei nom in. Ama hin kaloinu, oi mo hon hung kitoh chet, kicheng kha chet kei hon. Keiho isum kai ding hin. Lunmin le Theloi chan, ani nu da tol um lai, akisem sang lon a. Thilpha nabol hon ho kagel bol hon a, ani nu kahin. Abana, ya kima ngang katin. Churachapur lona kona, Lunminlen dinga ani te khat ni hung bol a tin. Jong khat abol nom ni kilom in. Jong chu hung bol in tin. Hiti chu hinkho um chen um chen ahile. Ani nu jong chi le hin ma a, ta hi hinkho an man ma a. Tuna jong angailut tah Lunminlen asumil thei lou. Tina hung jao thei hi, ama jong na simin. Thubul a, nupaten tampen sei ta, anei pan an sei a, kei jong kalung na sim cheh in. Kum sep sep pi kanupate hi, na kicheh la um pa ken kana nat pi. I nupate chu hiti tao kiti thei ding lou. I cheh ni jouse a chu, hi na kicheh lou thu chu ken sei le. I nupate langa chu ki-on he va ai a chu la. Hahpan a kipang jou ding lou. Tunin hi na kicheh ta. Ningkum a kona kicheh sel thu, tunia jong. Apa ben phone jo a. Tuna jong kaloinu jal a hi langa. Kanupate ho kani het sam tampi, alung kahet lou tampi um hi ne le. Tuni kamu kha, ni vangpha tah kakigel. Nangni jong thilpha bol a hung kipat lhon ahin. Kum hiti chenpi. Kiden teu ta a, hinkho nan hon a, hinkho thengse nan man hon a, tuna Pathen anga. Nouna naumpi, hiatpi ni khop uva, dan theng na kichen kai, kakipapi jal uva. Nangni hon na, kabol u chen tin. Kipa jal a. Sei ding lom hilou kasei lou ngai hoi mo na nei ngai da mun lang. Kang din lou lou na kakipana thu ching ho jong chu hat hin tin. Tuna nupa pipu tamtah pi mel kamu jal a jong kimel hetna jong hin tin tia kang din hin tin. Sei khe sei lou ai um a le Pathen in kingaidam taute kakipah e. Hao Jameson, hilanga hung dingdoh hen lang. Hile phante Hao Jameson. La la, kei la, len pen pa, ka sa thing lhun na pa oi ti hung lang ko. Hile la het pe mipi la kati. Ama chapang ahi vanga, ka sa thing lhun na len pen ahi, kei bom sunga. Ka tu kai. Vahchoina la khat ngai kit u hitin, kei hung chai teng le, na kigo dingin mo lang. Nei na kigotpi diuvin ga khetsah un tun Pa Paominthanga konin vahchoina la khat ngai kit u hite. Pathen vahchoina dingin na singsung micheng le ti lai change. Na singsung micheng le, na houbung mi, na gol le pai cheng le. Hiche la sa na kamu, banjel in kahin lhauvin, kahin kipapi uve. Phattheina chikim in kum tu sonin, hin lhangpi jing a, hiche ni ka taonau ahi. Tahsan lam hinkhoa, chung Pathen lungheina lampi jui jing pan o. Pathen jangdop sa chu leiset mite suhkhel kit ahen. Ngailutna amang bei hihen. Sumangpa jangdop loupi. Christian insung pumpenna hihen lang, vangbohna le phattheina jousen na jui jing lou hen. Vangam nai pen insung na, insung ho pen pang lou. Tun moulang phat peh utin, moulang kichai teng le chanu ho eina kigot peh diuvin ga kihetsah masa uve. Mipite jouse sunpha. Kasei got pen chu mihem in koi phat thum aumin. Phat thum a hi ipen nikho le eikikap min. Ithi nikho le insung mite ngaichang akap min, tu nikho vang koima akap umlouva. Ibonchauva kipah tah a iman niu keini dinga nikho thupi pen khat chu ahin, chua ahung jouse nabonchauva lemna kan lem uve hilai kina dinga. Chuban le kipa thuseina chomkhat kasei nom chu hile Minister pa ka Pu Satkai ahin, chule lasa a eihin panpi kaloipa Paominthang ahin, ka u Tingneiling ahin, amaho chengse program a min chung ho ahin, chule KCK te chunga jong kipana sangtah kanei in, KCK te nilhah seh le laina katong uvin. Kin jong kijom thel a kanei kit leu kaboi cheng jing uvin hinla, alel alel thei uvin hinla apang, nisin apang apang pang jing uvin tu chan gei a tu nikho gei a hung hi. Amaho jal a hi kin jong hichan hi kin pha hin. Houbung te, houbung lamkai ho hihen lang ke, lom lamkai dang ho jong le, anei go bonchauva eiphalpeh uva. Hiche ho a kona hiche kin hi lolhing tah kin boldoh thei ahi jeh in aboncha chung cheng le kipana kahin phongin. Ka u te ho thung ding doh hin tin society ho thilpeh chu ga neo neo ga nei uve. Houbung lamkai hon lungset tah lai thil neocha tah kahin seppeh uvin. Hiche nung lahpeh dingin hou lamkai ho khat nung lahpeh dingin kahin teme. Abana KCU te, pate, abana nute, Abana khangthah te. Abana youth ho. Thilpeh kabol nau chan jing tin. Chuban le khangthah te koma jong avel a, na gim lheh jong le, na ngeh na khat chu kham kit le, nilhah leng le program chomcha nei kit diuvin khangthah ten nin boipi kit diuva chaina kei team na kan nei, keima phat chan dan te kipah e. phat pha eipeh uva hatchungnung pen Pa Pathen thangvah in hen lang. Tunin, chanute, tile cha mun mun a chanute chu kahung kigot soh kei in, kei kahung limna pa hile, chapa meina lhanga chanute, anu apa te, anu apa in chanute ho ti in gel doh uva le, chu ho jong, kin le dong atam behseh jeh chun mi tampi kahung jou tapouvin, anite ho thum kahung uvin. Tia chu, ngailut thilpeh, kanaote ni in, chubel a hi, chanu chapa, nanei hon a, chubel a hi, Pathen thu, le vangphatpi jing na ding uva tia, nanite ho in, chubel hi kahin pe hi. VPC ho eina kigotpi diuvin, iga kihetsah masat uve. Tamtah eimu khomsah uva amasapen tah in, hatchungnung Pa Pathen kathangvah in, chule tunia kasopipa uvin hitobang thil loupi tah, golvah loupi tah abolna a, insung mite hon, khosunga chanute ho, ihin kou jeh uva ngailutna neitah a keihon jong kakipah uvin. Hitobanga chanute ho eingailu uva ihin sumil lou jeh uvin, insung mite ho chunga jong kipa thu kaphongin, chule tuni ahin, khosunga hin asopi chanute hi numei 22 kaum uvin, hiche chu keihon tuni ama chunga kakipanau sangpen le kangailutnau sangpen thilpeh kahin pe nom uvin, amani jong malam hinkhoa, kasopipau le kasopinu vin jong, keihon amani ngaichat imacha peh thei kanei pouvin, tahsa le lhagaova ngaichatna lhon jouse Pathen in bulhingset in pe lhon hen ti chu achaina kaga sei hin tin, amani jong hung dingdoh intin, u toh keini hin pedoh lhon in kati. Keiho, Vaiphei te ho, tunin naote ho Pathen lungsetna jal in, khosung haosa hin lang khotang a ere sum ta le. Nu umlou tah nung hile, ka u te ka nao te le le kon te ho. Keiho, akhomun chu agel leng in hethei lou ding ahi va. Thoubal lam side a, Biphainou area kakiti uva, chanu ho hi bang kiloi khom u. Tuni hi kakisukhom niu le ahi, kakiphon niu le ahi. Lani te hon. Lele le Kim, kamo Kim, lungsetna le hepina isakna in, thilpeh neocha cha kape nom u. Kamo hile, bel kahung bah nom u. Bel neo khat hung peh u, kipa etsakna in. La, kalungset ui, kahepi e, ti etsakna in kahung peh e, hoilou le le kipa kanei sanpeh le tin. Hia tobang thil loupi tah la bolpeh u le, khosung area te, khosung mite jousen, la lungset ui lang kakipa behseh a. Mihing ahi ti, jeng le gen, khel i gen val um le kingaidam ti, i gen khakna te ho Lalpan eimalsom in tin, ama bak lampi u le Lalpan amau puipeh in tin. Kahepi nau etsakna in kamo Vaiphei hi etsakna in le hung silsah kai u. Naote, kanaopau, hijeh tobanga, Pathen achoihoina ti kipana etsakna teun le, bel hoilou le le neocha hi kahung pe nom u hi kamo le kanao le hung sanpeh u. Kipa ka um in, tuni hun a hin chanu te hun a keu hi chanu hilou le sopi kahi uva mo, asopi dihtah te kahi uva. Ei Vaiphei sunga le abong abong a kikhen a, chanu dang te chu iva gen tom nai pon keu hi sopi kahi uva, tucha hi nailou, sopi hi nalai kahi uva. Tuni hun a hin ken thil dang kagen nom pon, mounu, ka mounu chunga hi kipa thu kagen nom in. Ka mounu hin jagol hun hi ala tup da hen lang kipa takin eila sanpeh da leu tuni keu insung mi, keu inkon kiheto theilou ding kahi uva. Ka monu vin ka sopi pau mol kit kit dik lou tak le le. Amel le le mi het dinga, hoilou hetna thepna neilou le le. Ka monu vin kipah tak a eila sanpeh jeh u. Tuni jeh tak muna, mo lopna loupi tak, hun loupi tak ka mu thei, i mu thei u mipi cheng hi i kisuktu na ban u, unau cheng le ka kihetto thei jeh u, amasapen in ka monu chung kipa thu kahung gen ahi. Tuni hin, hun a kibichil mama jeng a gen nom le atampi um ahile le. Keiho hi ka pau le ka koi lak lak jeng u. Akihetto le ka um pouva. Tuchung ka monu jeh kahi sopi u le nao ka kihetto hi ka kipah na thupi pen u ahi. Tuhin unaute, chanute hilou a, sopi te chengte, unaute cheng hung ko ta bul a lim le kilakpi ding u ahi. Tuni hi keiman thilpeh hi ahoi penpen kahung jop ahi. Akijop lak lak a. Leimakhong sunga ahoi penpen. Jeh a nahon thei maseh u khucha le nao tampi anei ding u ti hi vak doisah u. Len deu. Ahoi penpen kahung jop ahi Leimakhong bazar sunga kijop lak lak a ti chule kahung gen hi na ka kipah e. Tuni nikho hi ka ngaito le. Ka kipah mama jeng keima insung tilou ka insung himaleh jeh bol hin u le nao, pi le pu gol le pai ten, na umna mun che do, le hung ngaikhop peh u, keiu hi bang bol kahiu ti, mi bang lou ma le un le tuni hi loupi tak a jeh tak mun hin lou ting tak a nung pan che jeh un le, nu le pa, loi le pai, gol le pa te chung le, sa takin kipah thu kahung gen a. Tuni a hin, Ka kipah ding a tah khat chu dan a le tuma khan ka sopinu na gen ta. Tu chung hin pute chunga ka kipah mama jeng a ka hun sin a le ka la gen sek a. Kam a nu neilou ma lung le Pathen in, mo eipeh te ho hi nu mat a le ka mat thei ding u, mo mat a le ka mat thei ding u, Pathen in mo pha eipeh ding le masa pa Pathen kipah thu um kit hen la. Tuni a hin ka pate se hi thil ding tak hilou le thil neo cha cha. Amasapen in bomo la um, ka pale jang hung ding hen la, keima thil neo cha hile ka va opi nom a. Akinung tol kit na lou ding o ka khao kit na in ba te. Tuni la banin ka pa mi neo ding lou kit khan. Manin VPC ho phat kan pe pai pai in. Masan tuni tabang phat pha i iva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho a Golhang Lunminlen Vaiphei le nungah, Kimjani Hangsing amani, Pathen dan thiangtho a, Tugen pun i jou nung uva houtu dan i mat nauva, le pauvin kum tampi ahinan ana kichen louvin um hen lang hijongle, tuchung, chapa pa golvahna a nikho a, ahina kichen ta, pao le ham mang hen lang hijongle thisan aman thei lou dan hin hechen a hina dihtah, ahin kimudoh chet jeh in insung mite ho jouse chungin Leilon Block VPC in kipa thu nachungun kahin phongun tunin, chapa pa Golhang Lunminlen le, aloinu ding hitantin, nungah, Kimjanei Hangsing hung dimdoh lhon intin, Leilon Block a Finance Secretary pa Golhang Lalboi, Leilon Haosapu in aman, pon hung silpeh le kipa um inte, hiche chu VPC ten kabolpeh chu sung ahi mai e. Anu jol ho phat kan pe. Ka chapau, Lunminlen Vaiphei, golvah kin loupi tah eimusah uva, hitabang phat pha eichan uva amasan, i Pau Pathen chu thangvah in um hen lang. Kei hi kiphong masang kating, Leimakhong a um, anu jol ho, Thingneikim kiti ho chu kahiuvin. Tunia hi ka chapauvin hitabanga kin loupi tah Pathen lungdei lama, tunia alungdei tah toh kichenna kin theng mang dinga kahung tah jeh u hin, anute ho mi li kahung uvin, keihon jong kipana jal in hiche kachapau hi, anu, kajolnu Ngailut a jong hin tin, kachapau vin thil tabang kin loupi tah abol doh jeh in kakipana jal uvin thilpeh kahin pe nom uvin, tun keiho jong phat chu hichan chu hitan tin, kajolpau jong hung in tin, jolpa jong lim lahna chu kanei khompi nom uve. Avelin, hun homtu Pu Chairman le Secretary komin thumna kaga neipi din. Chule, phat chomkhat kanei nom a lekha kape hin hun asot behseh jeh chun amani na hen nei mai thei hon in tin. Kaga seinom chu adang ahipon, tunia ikin gon u ima jouse lolhinna eipeu Pathen hatchungnung hijeh in Pathen chu loupina kape masan. Tengle tunia Minister Pu Doctor Sarkai, chule khosung haosapu le akikhom nu le pa haosa ja um ho jouse, nangho jouse komin jong keiman kachapa le kachanu kichenna chungin mipite ho welcome na kakhutchang lam kahung phal e. Tunia Pu Letpao chungchanga insung mun tamtah a sei jongleu, ana kihettona a kona chun aman hichan gei chu phat ahung lan. Ahung hina sunga kona chun ichi le nam, ithisan ipenna chu kisel thei lou ahi. Pao le ham vang chu ichenna gam a, ichenna gam popular a pao dan a chu kipao soh kei na hi ve. Hijeh chun tamtah in insung thu isei ma ban uva kona chu kaga seinop chu, ijat a sei vang uva chu aphung chang tah u aseidoh lou u amau hi Khaute insunga Guite te Khaute naopa ahi ve tia vel a kaga phondoh ahi. Chan chu kaga sei ahi e, ahoilou um man kingaidam ute chan ti tan ka kipah e. Abanin society khat phat ga peu tin Guite tua pao in asei. Inkon society ho atiuvin, amaho phat chomcha kahin pe. Tuchun le, atun hung vena, ngan sei sei hun ting chu, umna ten hu kipat dan pen chu, va phet ta ko hei le, he tun ngai mai ten tunia, Vaiphei laka, aphung aphunga, ikhaina a, a Guite tia ala kikhai khom te hi, Churachandpur lam side a um te hin kiloikhomna pakhat kana sem u neocha hilele. Hichu Guite Inkon Society ti ahi. Ningkum a, Vangmol a hem a, na ti hem, va ti het, themto satna in ho khan le, kal kala sun u. Hidungjui chun tunia hin le, Legol hi, hilai tang mun a hi, Letjang naopa, Letpao in a thil atum hi, angai poimo uva, le khop takin kong kichom khom u, bang hi le, amin in, le a Guite Inkon Society chu ding ahi hi, ahetu hi poimo le kasa bok u. Hijeh min a chun ngaina thilpeh peng kati u. Hijeh a kipat a kha, amau le Inkon Society a pan di dan hi hung ngaito leu, akom dingin le kavak ngaito jeh in, hichu kavak gen le gen la, tuni hin, society committee loi kote hi kahung tam thei pouva, ani pathum kahung u. Loite hung un la thilpeh, jong kha hun choi un la, pe den u lim kila khom leu hin, hichu kahung mat doh nau hi mai ding ahi. Ani ama phat peu tin, ama hung kichai teng le, Pa Paolen a kona vahchoi la ngai le tin, ban le an kong a dinga tao hi, Pu Laljao Tubul in eiman pe diu hi. Pu Letjang in ei ngansi hi, kei chu palen hilou leng le, tuni in ama damlou jeh in kei ngansi na eipe. Ka kipah a, tuni amasat takin thempu hin, conductor ahin, tuni Pa Letpao te inkon ahin, Amasatah in hun pha eipetu Pa Pathen kengin kipa thu kagen masa. Sang le thanga haosa hin upa hiuvin, khop tah tah a hetah mun eihung jot peh un, hetah insung tah program ting lou ding lai. Nangho la hung jeh un, eihung suhpeh kitin peh jeh un, amasatah in la chung chet un kipa thu kagen u ahi. Ahin tunin keiho in nei lam ten bangmacha peh thei bak thei kanei pouva. Tunin tui le tui lou le neh thei kham kham an khong kasem teuve. Tui lou le tui tah a eineh peh u, in lam chet eikile peh diuva ti hi kahung thutem ahi. Chun jeh bana chun la hung nau gam hahsa tah a, sum le pai tamtah tah seng a hung a. Hiti lou chun tulai tah vang vang in alen aneo, ahao avai ti louvin program hi muntin a ila nei thop sau sau a. Hite chung nusen la program tamtah te la sep le la bol diu nusen katin teu thupi tah a le hung suh hitin peh jeh un tuni hin la chung chet un keu un. Hetah a kanao Lunminlen a dinga le hung kalson peh jeh un la chung chet un kipa thu kabol gen e la, kakipah e, kahun le chan che la. Ni phat chan geija Pathen vahchoina phat mun hin pe ho chungin avelin kakipana kahin phong kit in, kei sem khat tuna Eden hon kiti khat Pathen vahchoina hin san kate. Hello. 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 Tuna Eden hona Pathen in Adam le Evi ana sangom in, hibang chun hiteni jong hi Pathen sangom na chang lhon ta. Insung khosung houbung le nam sung dingin Pathen lungheina hung hi lhon ta. Song le pa hung, lung pa lun hung hi lhon in. Tuni khoa houbung mi, len le bul, len le pai jeng in. Chun Pathen hina, mangbohna sangpen kathum uve. Pathen jal gopsa chu leiset miten sukhen hihen. Ngailut la a ngailut chungnung pen chang lhon ding. Pathen jal gopsa chu leiset miten sukhen hihen. Ngailut la a ngailut chungnung pen chang lhon ding. Ngailut la a ngailut chungnung pen chang lhon ding. Kakipah e. Kipah umin, Chingon ho, Pathen mapuina jal in. Isai lha thei tauvin Pathen thangvahna ipeuvin. Hijongle la hiche a hi insung mite ho hi. Koi hijongle thukin alou thei lou. Umam kei ding jongle aumlou ahile phat hi chai diu hitan. Kaga ngai in. Sot lou cha ken le hun kamat mang lou ti mi ahetna ding tin. Tuni hun a hin, chanaote molopna. Kei le Pa Upa L Paova aman eihung chil jikin ken le kahung jui thei a. Kei kihettohna dingin Sanglel dan a, ipa uvin, ahung uvin Sanglel haosapa chapa len pen kahi. Chun, tuni hun a hin leivak het theina dingin VPC headquarter a cabinet member khat kahi, bana chun ei Vaiphei sunga Changjal committee a secretary katuh lai tak ahi kit a. Chun, tuni hun a hin, kei a ti chun naopa ahi ding hi, Lunminlen Vaiphei, chule aloinu, Kimjanei Hangsing, amau teni kichenna hun a, mi tampi mun chom chom a pat in sum le pai tampi le hun le phat tampi sengin, ihung u chule, ahung jouse ken ken le insung mi hina dol in kipa thu kahung gen a. Chule khosung haosate le khosung lam vaihomte, minister, pastor pa hi, tuni hun a hin, keiho le mo hoi tak mai, Pathen semkhel lanu ati dan deu gol tukun mel hoi tak mai, smiling face mama in pute Hangsing lam hi, keiho a Vaiphei laka le apuite te hin ama bep le lou a doi le hung doi ve nalai mai thei, keiho pute ho khan ei la hetpeh un lang, chan chu en lang kakipah e. Mipite ho ga ding khom soh kei u tin tou nau jong sot behseh tan. Tucha pun banna le ankong a dinga taona inei peh diu ahi. Ga ding u te. Kipana ankong i um ding tah jeh uvin, keima lhasam tah jong le, Pa heng phat chomcha taona hin nei inge kati, tao u te. Hatchungnung kikhel ti nei lou bang hi jing a, kahin nau le kadam nau, hing jing ka Pathen. Na lungsetna kidang tah nei chan uvin, nangman mihem lunggel ho hi, nangman muphah lou a lunggel ho, tuna atah nei sopeh uva, damsel a nei puikhom tah jeh un kakipah in namin kathangvah in ahi. He Pa, nangman chu mihing kahi jeh uvin, kakikhop teng ule, ne lou thei, dom lou thei kahi pouvin. Hijeh chun tua hi kipana a, hiche kakin chung uva ankong kahin bol ho hi Pa. Sopi u le nao hung kikhom cheng toh damsel a umkhom theina phat pha nei musah thei tah jeh un kakipah in namin kathangvah e. Hiche khat umkhomna ding uva hin nangman atheng lou nei suhtheng peh un lang, kaneh lut ho hi tahsa le lhagao a damna ahi ja, keiho a ding cheh a jong nangma geldohna ahi theina dingin, phatthei eiboh peh diuva thisan a eilhatdoh ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Ilipa ban hinkho, khangdong nungah gollhang, Pathen lungdei hinkho, nu le pa kipana, Pathen janggop tuni, pi le pu chun le jo, u le nao gol le pai, kichen hija um hen, mi jouse dingin, Pathen janggop sa koi man khen da hen. Pathen loupi ching hen, hiteni chunga choi a nit um jing hen. Oh, hallelujah. Pathen loupi jing hen. sun melpu, na khanghoi hon tuni, ka lhave gol deite, Pathen loupi jing hen, kichen hi ja um hen, mi jouse dingin, Pathen janggop sa koi, man ten da hen. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga, choi anin um jing hen. Oh, hallelujah. Pathen janggop bangin, tunin hiteni jong, Pathen janggop changin, nu le pa sun melpu, iti vet hoi um ta, u le nao gol le pai, kichen hi ja um hen, mi jouse dingin, Pathen janggop sa koi, man ten da hen. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga, choi anin um jing hen. Oh, hallelujah. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga, choi anin um jing hen. Oh, hallelujah. Janggop sa koi, man ten da hen. Pathen loupi jing hen, hiteni chunga, choi anin um jing hen. Oh, hallelujah.